Ya Cosita, ya le tienes que hacer todo. Bueno. Te acompañe y échale ganas en la escuela y en cuanto salgas de la escuela te vienes para que no te quedes por ahí a jugar. Ya voy. Pero te acompañe. Ya van a cerrar la puerta. Ay, ya, ¿cómo hablé? Sí, ya.
al menos falta nomás darle 2 vueltas y ya pasamos. Creo que ese es el que está allá adentro. Creo que es el que ya la conectó. Una radio ardiente, una radio informativa, una radio comunitaria. Sintonízanos en frecuencia modulada 101.7, Radio Fogata. Vamos a escuchar el audio de una grabación de una compañera que fue testigo de los hechos que ocurrieron el pasado 15 de abril en el barrio del Calvario, en el cual fueron donde sucedió todos los hechos contra los talamontes, los cuales estaban extorsionando a nuestra comunidad. Bueno, pues aquí nos cuenta esta persona, compañera de nuestra comunidad, sobre todo pues una mujer partícipe de ese día 15 de abril, que nos cuenta cómo sucedió el levantamiento. Pues bueno, los dejamos con esta cápsula y enseguida regresamos. ¿Me puede decir más o menos como a qué horas fue eso que la gente se empezó a organizar, a juntar, y cómo estuvo la detención de los camiones? Pues miren, lo que la gente ya empezó a levantarse fueron a las 5:30 de la mañana cuando nosotros empezamos a escuchar las campanas. Y ya fue que, pues ya cuando también estuvimos ahí, ya había mucha gente y ahí ya era que ya pues estaban empezando a arrimarse las piedras y palos para enfrentarnos a esas personas que nos estaban pues bajando, tomando tanta madera y bajando. Y ya sí la gente fue ya juntándose más y más, pues ya era una multitud de gente, jóvenes, personas, pues mujeres más que nada más, mujeres son las que pues éramos los que éramos más. Ya después como eso de las 9 de la mañana, 10 de la mañana fueron cuando entró por las patrullas con un carro que según venían a detener a rescatar a esas personas que teníamos sus detenidos. Y ya fui a donde allí hirieron a uno de los compañeros, pues. La gente bien enojada, los jóvenes muy enojados, pues. Bien enojados que ya uno les decía que ya no fueran porque ellos querían ir a detener más allá con gente. Y ya no vayan, ya no estén llenos, ya así con esto. Se nos hizo fácil pues todo eso, pero no, la gente sí estaba pues por poquito para levantarse pues y enfrentarse a esa gente mala. ¿Cuántas personas son las que se tenían retenidas en ese día? 5 personas. 5 personas, eran 5. Pues sí, no fue así, pues como Derechos Humanos nos había prometido pues que iba a haber seguridad de todo eso, no fue así. Soltaron a esa persona a esas personas y nunca hubo seguridad. Así estuvimos 1 mes, 2 meses y exigiendo. Y pues por eso no creemos más en Derechos Humanos. ¿Cómo fue que las fogatas surgieron? Ya esa noche se empezó a hacer la primera fogata y ya pues gracias a la comunidad rápido se extendió, hicieron fogatas pues por donde quiera, lo que es toda la comunidad. Eran más o menos como 240 fogatas que estuvieron pues en toda la comunidad de Cherancí. Nosotros estábamos en nuestra madre naturaleza y lo que es el bosque, el agua, los ojos de agua, nosotros no, y luego más pues a nadie le habíamos hecho daño, al contrario nos estaban haciendo daño. Pero aún así, pues, nunca tuvimos el apoyo del presidente municipal ni, pues, nada. Pues así fue donde la fogata, pues, era nuestra defensa, las fogatas, porque, pues, de ahí se veía que la comunidad estaba unida y que estaba, pues, al pendiente de todo, y es lo que estaba esperando, pues, nada más la comunidad para, pues, defender por nuestro bosque. Y desde ese día hasta ahora, ¿cómo se ha venido viviendo la comunidad? ¿Cómo sigue tranquila o sigue igual alerta con las fogatas? ¿Cómo vive la comunidad? No, mire, la comunidad ya ahorita ya se siente, bueno, en mi persona yo ya veo que ya hay más seguridad, pues. Bueno, una pregunta más aquí. Parece que también de aquí hay gente en Estados Unidos. No sé esas personas cómo hayan respondido también al ver el levantamiento de toda la comunidad. Mire, pues tuvimos muchos apoyos de todas partes que tuvimos apoyos que nos apoyaron con dinero principalmente.
principalmente nos apoyaron muchísimo, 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 de todas partes pues. Gracias, señora. Sí, gracias. Bien, pues continuamos aquí a través de Radio Fogata, en donde tu voz arde como el fuego. 101.7 FM. Y en Facebook como Radio Fogata Cherán. Muy buenas tardes, vamos a empezar hoy este programa de un poco de reflexión aquí en Radio Fogata Cherán, donde tu voz arde como el fuego. 101.7, recuerda que estamos transmitiendo desde la Casa Comunal aquí en el centro de nuestra comunidad Cherán. Casa Comunal, segunda planta, ahí frente a la Oficina de Desarrollo Social. Ahí el día de hoy pues vamos a presentar una entrevista que hicimos acá con los amigos de Educación y Cultura, ya que pues es una comisión muy importante aquí en nuestra estructura de gobierno. Todo esto porque pues es algo indispensable con todos nuestros niños jóvenes y jóvenes que ahorita pues están estudiando. Ellos nos contaron acerca de los proyectos que tienen a un futuro, y entre uno de ellos pues está el rescatar lo que es nuestra lengua purépecha, ya que pues muchas personas, incluyéndome yo la verdad, pues no sabemos ya lo que es el dialecto, así que pues ellos nos empezaron a contar acerca de lo que piensan hacer y lo que van a hacer. Pero pues no te quito más el tiempo y vamos a que tú lo escuches del sentir de ellos y pues que veas qué es su opinión. Radio Fogata. Una radio formal. Un medio de comunicación diferente. Sintonícenos por el 101.7 de frecuencia modulada. Además por las redes sociales en Facebook de Radio Fogata Cherán. Estamos transmitiendo desde Radio Fogata. Vamos a tener una entrevista aquí con la Comisión de Educación y Cultura. Pues buenas tardes, gracias por estar aquí presentes en nombre de la Comisión de Educación y Cultura. ¿Cómo y para qué surge la Comisión de Educación y Cultura? La educación es parte del desarrollo de un pueblo. Si no tenemos educación, la cultura también va a ser baja. Entonces, creo que aquí uno de los objetivos principales es precisamente eso de poder dar un cambio en todos los aspectos culturales que de alguna manera se estaban dejando de lado. Nos estábamos viendo invadidos por culturas externas. ¿Cuál es el funcionamiento de la Comisión de Educación y Cultura? Una de las principales funciones que tenemos que realizar pues son relacionarnos primeramente con los maestros que trabajan aquí en la comunidad, todos los niveles, desde el nivel básico hasta el nivel superior, ya que Cherán cuenta con esa parte del nivel superior porque contamos con una escuela normal indígena, un instituto tecnológico superior purépecha, reuniones previas con ellos, organización de eventos cívicos y culturales. ¿Les gusta el trabajo que hacen o están aquí porque la comunidad los puso? Todos sabemos que fuimos electos de Fogata y luego a los barrios. Aquí conformamos un equipo, hemos hecho todo lo posible por trabajar, porque esto salga adelante. Todos los que estamos en la Comisión de Educación y Cultura somos maestros, algunos todavía están desempeñando esa función en sus escuelas. Para rescatar la lengua materna que es el purépecha, sí nos gustaría también saber qué proyectos han tomado en cuenta para ver ese punto. Se está trabajando en eso, el proyecto está basado en la recuperación del idioma purépecha. ¿Sí? Se tienen algunos otros aspectos como valores, educación ambiental, la parte cultural, la gastronomía, las danzas, o sea, todo es un proyecto que involucra todo. Bien, pues con esto terminamos la entrevista que es a la Comisión de Educación y Cultura. Pero ya nos vamos a despedir, recuerda, sigue sintonizando Radio Fogata Cherán 101.7 de frecuencia modulada. Pues muchas gracias por permitirnos entrar a tu casa, a tu carro, a tu celular
de cualquier lugar en donde tú nos estés sintonizando, pues agradecemos por darnos ese lugar. A ver, Cruz, pues ya nos vamos. Ya, pues sí, yo también me despido ahí agradeciéndoles que estuvimos ahí entrando hasta la comunidad de su hogar ahí con estas voces tan horribles que tenemos. Bueno, me despido, yo soy Cruz, estuve acompañándolos un rato de 10 a 11 en punto. Pues nos vemos el día de mañana en el programa infantil. Una radio ardiente, una radio informativa, una radio comunitaria. Sintonízanos en frecuencia modulada 101.7, Radio Fogata. Allá en el lugar llamado La Cofradía, entrevistando a los compañeros guardabosques, que son los que se encargan de estar vigilando que el bosque esté al 100%. Que no haya algunos otros personas que quieran cortar otra vez o que quieran hacer de las suyas, viendo fácil a la madre naturaleza. Bueno, pues vamos a escuchar esta plática que nos hacen aquí los compañeros guardabosques y enseguida regresamos. ¿Cuál es la tarea que realiza lo que es la ronda comunitaria? Ahora sí somos nosotros el grupo de guardabosques que, o sea, dentro de todo el grupo de lo que era la ronda, o sea, nos dimos a la tarea de seleccionar pues también a nuestra gente, porque nosotros nos dedicábamos a las inmediaciones y el rondín se dedicaba a patrullar todas las calles. ¿Sí? O sea, nosotros podemos hablar de que tenemos otro grupo de élite, pues se puede decir así, que está atrás de nosotros, o sea, y que nunca nos va a perder de vista, ¿sí? Pero ese es un grupo anónimo, pues. Y el otro grupo es el que se encarga de darle seguridad a la población, el cual lo vemos, estamos, ya nos dimos cuenta pues de que están en las barricadas, en los accesos principales a la población. Pues quisiéramos saber cómo se llama este lugar donde ahorita nos encontramos, que pues vemos que también es uno de los cuales sufrió una gran devastación de nuestro bosque. Precisamente en estos lugares fue cuando se levantó pues el movimiento. ¿Por qué? Porque ya nos querían llegar, o sea, a talar los árboles hasta lo que viene siendo acá las pilas, pues, y o sea, sería una lástima que después de tantos años, siglos, se puede decir, que está el Ojo de Agua y que con estos cabrones talamontes llegaron y, o sea, tendríamos que perder prácticamente pues en nuestro Ojo de Agua, nuestro sustento, pues, el vital líquido. La impotencia de estar viendo y no poder hacer nada. ¿Por qué? Porque tenía uno temor de ser levantado, secuestrado, así como vimos a mucha gente que nos desapareció. En el movimiento, pues todos, acuérdense que todos éramos parejos. Ya nada más cuando se empezó a formar otra vez la ronda, todo el trabajo ya se lo dejaban a la ronda, ¿verdad? Y eso tampoco no puede ser posible, porque nosotros, o sea, por más chingones que nos creamos ahora sí, no podemos hacer todo. ¿Ustedes como grupo han tenido buenos resultados o cómo se consideran ustedes el trabajo que ustedes han tenido así como guardabosques, ¿no?, de Cherán? Yo pienso que la gente es la que tiene más el derecho pues de decir si estamos actuando bien, si no estamos trabajando bien, y ellos tienen todo el derecho de si en un caso dado que se dieran cuenta de que no estamos, o sea, trabajando como se debe pues trabajar, yo creo que ellos tienen todo el derecho de cambiarnos, de sustituirnos por otros. ¿Qué les diría a las demás comunidades o a las demás personas que también dicen que pues están a punto de hacer lo mismo que nosotros, ¿no? ¿Qué les diría a esas personas? Se pongan las pilas, de que, o sea, no ya sé, aunque sea muy chica la comunidad o el pueblo, yo pienso que estando unidos todo se puede lograr. Y estoy seguro de que ningún partido político nos va a sacar de apuros. Si no es la gente misma, ningún partido va a venir a abogar por nosotros, ¿sí? Porque sabemos que a ellos lo que les interesa es el poder económico nada más. ¿Sí? Ellos nada más llegan al poder, se sientan en su silla y bájenme de mi macho, ahora sí como se dice vulgarmente, ¿no?
sin preocuparles pues o sea, la situación que se encuentra realmente la gente, sí, porque de todos es sabido de que cuando andan en campaña, ahora sí como dicen, saludan hasta el perro, ¿no? Y ya después de que llegan al poder, te tratan como perro. Eso es, o sea, y de eso estamos seguros, pues. Y, ¿por qué? Porque lo hemos vivido aquí. Y como organización, nadie nos puede echar abajo esto, ¿sí? Porque es un derecho como humanos que tenemos nosotros. O sea, aquí se ve la capacidad de nuestra organización, sin importarnos, independientemente de qué gobierno. Sabemos que el gobierno no nos va a echar la mano. Y si no les demostramos nosotros al gobierno de que nosotros sí podemos, y cuando ellos vean de que estamos pudiendo, hasta entonces se nos van a unir. ¿Por qué? Porque van a ver realmente de que esto es algo pues benéfico, pues no nada más para Cherán, sino que para todo el planeta, pues. Bueno, después de haber regresado de escuchar este audio, pues no me queda más que despedirme. Pueden mandar su mensaje al 452-545-5049 o a través de las redes sociales. También ahí nos pueden dar una sugerencia acerca de que si también se vale de que si ven algún inconveniente que se esté realizando dentro de ese lugar que es denominado como la cofradía, algunos otros donde se encuentran los bosques. Buenas tardes, mi nombre es Rafael y espero que haya sido de su agrado al haber escuchado estos audios, sobre todo pues de que seguir en lucha y seguir haciendo conciencia sobre todo de que no debemos de dejar que algunas otras personas hagan de lo suyo en algo que realmente nos pertenece y que sobre todo pues tenemos que seguir protegiendo como lo hacían o lo venían haciendo nuestros ancestros. El día de hoy se piensa pues que todos den una opinión de qué se va a hacer con la programación. Es que tú estás 4 días y nada más estamos. Pero espérame. Como decían el sábado pasado, es que no son complacencias, Angélica. Ellos tienen un tema, bueno, estructuren bien su tema, se alcanzan a poner 2, 3 canciones. El maestro Levi pone como 5 canciones en una hora y da su tema y alcanza a darle el tema. Pero todos tienen eso. Por eso entonces no tiene chiste que tengas media hora de programa y 1 hora y media de puras complacencias. Pues ahorita yo pienso que mejor vamos a arreglar lo que es sábado y domingo, no para que se empiece ya a modificar. ¿No? Por ejemplo, si es igual le podemos recortar. Entonces ya miren, de 7 a 9 está fuego y calor. Hasta ahí está bien. El programa infantil hay que decirle a Rosita pues que venga. Y también porque no ha venido, ¿verdad? Yo y Oscar nada más. Pero vas a venir. Pero Oscar no va a venir, Tú dices. Pues hijo, has faltado mucho. ¿Cómo quieres que no desconfiemos de ti? A ver, explícamelo. Yo también doy el programa. Pero en la noche sí está, ¿no? Cuando no viene. Y de 10 a 11 pues está el de recreo. El maestro Lenin. El mamás los sábados. Los sábados. Ahí pues dice que si quiere el domingo, pero que alguien lo conduzca. Yo propongo que los sábados todos nada más 1 hora para que se Es lo que les iba a proponer, muchachos. Está libre. De 11 a 12 donde está libre. Hay que repartirles 1 hora entre los dos, no que sea 1 hora y media y 1 hora y media, para que no sea tanto. Y ya en eso nosotros les va a volver a cambiar. Lo demás, yo digo. Entonces yo no me gustaría. El chiste era hacer más variable ese, pero pues ya. No, sí, pues es que. El chiste es hacer menos enfadosos sábado y domingo para que la gente escuche, porque sábado y domingo no escucha la gente. Mira, está Fuego y Calor está de 7 a 9, luego sigue el programa infantil de 9 a 10, luego el recreo de 10 a 11, luego las cumbias de 11 a 12. ¿Sabías que de 12 a 1 entonces sabías que lo bajamos de 1 a 3? ¿Ese también hay que moverlo? No, entonces está de 10 a 11. Hacer un poquito más diferente la programación, pero sin que se note tanto pues que hay cambios, sino que digamos sea gradual para poder en un momento dado tener una radio pues que incluyente y no excluyente, que incluya a todos los estratos de la población y no excluya a alguno. Ese es el objetivo, yo creo, para este periodo en el cual vamos a cambiar la radio. Radio Fogata.
Una radio valorando la cultura. Una radio con un espacio de opinión. Escúchanos por el 101.7 de frecuencia modulada. Radio Fogata. Pues ahora vamos con una entrevista con la señora Adelaida, ahí que se encarga de promover su medicina tradicional. Radio Una radio de medios libres en donde tu participación está presente. Bien, pues nos encontramos aquí en Radio Fogata con una maestra Adelaida, una persona muy conocida de aquí de Cherán. Pues vamos a preguntarle a lo que se dedica. La gente aquí generalmente desde hace mucho tiempo se ha venido dedicando a lo que es la medicina tradicional. Casi en todas las casas, en todas las familias, cuando se enferman, pues un tecito de hierbabuena, un tecito de manzanilla, y pues gran parte de la comunidad conoce acerca de lo que son las plantas medicinales. ¿Desde cuándo practica usted esto de la medicina tradicional? Yo desde que tenía la edad de 4 años viví con mi abuelita. Siempre viví con ella y pues ellos siempre salían al campo. Mi abuelita siempre se dedicó a la medicina tradicional. Incluso ella y otras 2 hermanas, y ahora sí que yo creo que a través del tiempo vine conociendo lo que es la medicina tradicional. Vamos a ponernos en una comparación, a diferencia de lo que viene siendo pues la medicina tradicional con los avances tecnológicos, ¿no? No estoy en contra de la ciencia, ha venido haciendo su trabajo, pero la ciencia nace a través de la medicina tradicional, sí. ¿Cuál es su especialidad o en general es especializada en todo tipo de enfermedades o hay una en especial? Pues también atiendo varias áreas. Sí, yo he podido curar un pie torcido, he sabido detectar cuando hay una fractura, ¿no? También lo del empacho, el mal de ojo, de los que se les cae la mollera ahora con este problema que tuvimos sobre el movimiento. Sí, la situación que vivimos aquí en Cherán, no hombre, pues llegaban grandes y chicos, ahora sí levántame la mollera, esto por todo el problema que habíamos tenido, ¿no? El miedo, el susto, toda esa angustia que vivimos, así es. Pues usted prepara las pomadas que les ponen y que utiliza pues para cuando, por ejemplo, que llega una persona que esté mal del pie, usted las prepara y pues si nos podría decir cómo y qué ingredientes utiliza. Utilizamos el unto de víbora, también tenemos una creencia que el unto de víbora pues sirve para el mal de ojo, para proteger a los niños del mal de ojo. Igualmente utilizamos lo que es la grasa del armadillo, que es para cuando nos salen granos, incluso cuando a veces nos mormamos y ponemos una gotita en las fosas nasales. Y es muy bueno para eso, plantas. Hacemos mucho lo que son las vilmas, el remedio amarillo. Ese remedio es muy tradicional aquí en la comunidad de Cherán. Yo creo que hay gran... ¿Eso del remedio amarillo cómo se conforma o cómo está preparado? Está hecho a base de lo que son la resina, más que nada. De la resina y de grasas de animales. De eso se hace el remedio amarillo. De eso está conformado. Mi abuelo nunca quiso tomar medicamentos así de farmacia, siempre con algo natural. Sí, y pues yo pienso que eso es algo muy importante que nosotros estamos viendo que sí funciona y que realmente pues es muy importante. Pues qué decirle a las personas que están escuchando para que no dejen esto, ¿no? Que es la medicina tradicional. Bueno, yo creo que aquí en la comunidad hay una gran muestra, precisamente la defensa al bosque. ¿Por qué? Porque de ahí es de donde pues vienen todas las plantas. Sí, nuestra madre tierra Nanacuerajil, pues tiene un gran poder de que de ahí somos y que de cierta forma pues las plantas nacen de la tierra. Entonces un mensaje es que sigamos cuidando, hay que ir fortaleciendo y que pues ahora sí, si ya se alejaron de ellas, volverlas a retomar. Yo creo que es muy importante para prevenir las enfermedades y más, démonos cuenta que nosotros somos parte de la naturaleza. Yo creo que no tenemos por qué andar consumiendo tantos alimentos que ahorita nos ha venido ofreciendo, ahora sí que hasta la televisión ahí con sus anuncios, nos han venido pues diciendo que para más rápido y que esto que el otro, los maruchanes, y pues no han hecho otra cosa más que enfermarnos, ¿no? Bueno, pues entonces sería todo igual, agradecer a los que nos están escuchando en estos momentos, pues vamos a
a pensar un poquito y pues reflexionar sobre esto, ¿no? Más que nada para que no se siga perdiendo esto. Nosotros aquí en la región, sobre todo los purépechas, tenemos una gran variedad de plantas, de animales, de todo que podemos pues poner en práctica, ¿no? Desde jóvenes. Incluso para mí se me hace muy interesante esto de practicar la medicina tradicional, y pues yo también invito a los chavos a que no dejen esto, ¿no? Que desde a la edad que tenemos ya comencemos a practicar esto, pues. Y pues no sé si la compañera tenga algo más que decir. Una radio del pueblo y para el pueblo. Una radio alternativa. Encuéntranos en las redes sociales, en Facebook como Radio Fogata Cherán. Radio Fogata Cherán. Y bueno, pues vamos a presentarnos. Están aquí en este programa de Analiza, Piensa y Actúa. Y bueno, recuerden el número de cabina, que es 452-145-50-49, para que nos manden su mensaje, que algún comentario que quieran hacer, alguna sugerencia. Recuerden también que pueden hacer podemos decir, una denuncia ciudadana hacia algún consejo que no esté trabajando de alguna manera, o reportar alguna anomalía de las distintas estructuras aquí de los diferentes consejos y comisiones. Bien, pues buenas noches, estamos aquí en cabina de Radio Fogata, aquí donde su bolsa arde como el fuego. Pues vamos a ir a escuchar algo de una entrevista donde platicamos con los BMX acerca de sus inquietudes, que nos contaban que ya les iban a hacer su parque en la unidad deportiva acá en la comunidad de Cherán. Pues vamos a escucharlo y esperemos y lo escuchen con atención y pues reflexionen algo sobre los BMX. Pues este grupo se empezó a formar hace poco y pues de hecho he concursado en concursos nada más bueno, aquí pues locales nada más en eso. Eso es lo único que hemos hecho por ahorita. Yo lo practico desde hace aproximadamente 4 años porque es sanamente, ¿no? Para no andar haciendo otros desmadres, y pues me gusta este deporte y pues está chido. ¿Qué ventajas y qué desventajas les trae practicar este deporte en su vida cotidiana? Desventajas no trae ninguna, porque nos ayuda a practicar deporte para no estar haciendo como nuestras otras cosas como las drogas y eso, y no tiene ninguna. La única desventaja es que a veces te pegas y eso, pero no es la única, pero ahí es todo bien. ¿Qué trucos saben realizar? El 360, lo que es handstand, y pues algunos otros compañeros realizan el no-hander, X-Up y Condor, y pues yo creo que nada más eso. ¿Ustedes también qué piensan o qué proyectos tienen como jóvenes para hacer ante la comunidad, o para otros chavos que quieran decirles que se integren, o que decidan, o que los inviten a formar parte de su grupo? Sí, invitamos a más chavos para que se unan a nosotros para hacer deporte. Y sí, también ya nos han apoyado, ¿no? Los de la presidencia, con el pedazo que nos acaban de dar para seguir practicando este deporte. Y a la gente también le digo que no se fijen en eso, que nosotros como nos vestimos o a veces así, porque también tiene que ver mucho eso, ¿no? Y lo que les digo es que hacemos deporte y es sano para la salud. ¿Sí, no? Gracias. Yo les diría que no tengan miedo de expresar sus sentimientos y que los saquen a flote, que si tienen ganas de hacer algo, que lo hagan, si tienen ganas de hacer lo que tengan ganas de hacer, que lo hagan, que no tengan miedo a quedarse ahí callados y que no hagan eso, lo de los vicios. Siempre estamos aquí en Radio Fogata, transmitiendo para todo el planeta. Estamos con, pues nada más, nada menos que con Lengua Alerta. Vamos a iniciar con una pequeña pregunta, que es, pues, ¿qué motivó a Lengua Alerta a venir aquí a esta comunidad de Cherán Quering? Pues las ganas de compartir, las ganas de reencontrarnos, las ganas de, pues sí, de traer un poquito de lo que hacemos, traer música, celebración de vida, y pues de agradecerles también por su lucha,
por su ejemplo. Y pues eso. ¿Qué lo motivó a hacer este segundo videoclip aquí en Cherán? Pues estamos haciendo este video de hace algunos meses. Estamos invitando pues a gente que creemos que también se puede identificar con el mensaje. Y pues esta canción tiene un coro que dice: somos un ejército de soñadores y por eso somos invencibles. Y va dedicada en un principio a la lucha zapatista, pero creemos que la lucha de acá de Cherán tiene también mucha relación con la letra, y pues porque también ustedes son un ejército de soñadores invencibles y pues queríamos que estuvieran presentes en el video. Bueno, yo lo primero que escuché de acá de Cherán pues fue por internet, y después recibí una invitación de parte de Héctor Guerra, y Héctor vino para acá y estuvo no sé cuánto tiempo habrá estado acá, pero conoció un poco sobre la lucha. Y nos encontramos en unas juntas que estábamos de la Mesa de Arte y Cultura del Frente en Defensa de Viricuta. Nos encontramos para también platicar acerca de hacer una canción para Viricuta, y estaba Héctor y nos propuso hacer la canción de Cherán, entonces empezamos a trabajar casi a la par. A nombre de la comunidad que pues de alguna forma nosotros la representamos, ya que ellos nos pusieron en el lugar que estamos, entonces pues no queda más que agradecer, y como dicen pues yo creo que nunca acabaremos de pagar el apoyo que nos han brindado a nosotros. No, yo creo que, bueno, de parte de mí y de parte de la JOP, pues agradecerles a ustedes como radio, principalmente integrada por jóvenes, ¿no? Que tienen pues todas las ganas del mundo de comunicar, todas las ganas de transformar la realidad, ¿no? Por medio de la palabra, por medio de la música, por medio de este trabajo, y un agradecimiento a su pueblo porque nos ha enseñado mucho, nos ha también devuelto mucha esperanza, nos ha enseñado que pues es posible levantarse en contra del mal gobierno, de los partidos políticos, del narco. Es posible decir ya basta y organizarse. Pues un saludo para toda la banda que está escuchando acá en Cheranqueri y en todos lados. Un saludo para la Radio Fogata. Y pues eso sería todo de mi parte. Chido por la entrevista, por el espacio. Y pues adelante, compañeros. Chido. Y bueno, pues vamos a escuchar a Lengua Alerta, que bueno, ya lo tuvimos por aquí en la comunidad de Cherán. Y luego vamos a escuchar esta canción que lleva por nombre Somos, y regresamos. Son las 6 de la tarde con 26 minutos. Es bonito estar en un lugar en donde no hay partidos políticos. Es bonita esa sensación de llegar a un lugar en donde sabemos que el pueblo es el que manda, y el pueblo es el que obedece, y el pueblo es el que tiene la última palabra. Así que echale un ruido a Cherán. Y bueno, hace ratito estábamos filmando lo que será el video de esta canción, entonces mucha gente ya se aprendió este coro porque lo hicimos miles de veces, entonces me gustaría que me ayudaran a cantarla. Escucha. Somos un ejército de soñadores y por eso somos invencibles. Somos un ejército de soñadores y por eso somos. Somos un ejército de soñadores y por eso somos. Somos un ejército de soñadores y por eso somos invencibles. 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 Vamos librando una guerra contra el olvido. Los años siguen pasando y seguimos en el camino. Aquí y seguimos en el camino. Allá yo enciendo una vela por la esperanza, que en donde son todavía tinieblas, un mar de luces avanza. Sí, un mar de luces avanza. He visto acá esta rebelión es del color de la tierra. Los corazones florecen si la semilla se riega. Sí, si la semilla se riega. Te lo digo otra vez. Somos un ejército de soñadores y por eso somos. Somos un ejército de soñadores que
y por eso somos invencibles. Hay que arrancarlo con la hierba desde la raíz. Un nuevo sol sigue esperando para salir, mientras el viento sople fuerte y se lleve las penas. Caminando se va construyendo la senda, la dignidad rebelde levanta la voz. Que no se excluya a nadie más en ninguna nación. Desde Cherán al mundo entero exigimos respeto. Respeto para la gente y para sus derechos. Porque un mundo donde quepa muchos mundos pedimos. Ya no queremos otros 5 siglos más de olvido. No es demasiado tarde para entender que la unión está la clave para vencer. Pues no es demasiado tarde para entender que la unión está la clave para vencer. Tanto tiempo divididos, pero en la unión está la clave. Tú ya sabes bien que somos un ejército de soñadores y por eso somos. Somos un ejército de soñadores y por eso somos. Somos un ejército de soñadores y por eso somos. Somos un ejército de soñadores y por eso somos invencibles. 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 Échale un ruido al día, salga ahí el scratch milagroso.